A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung, jangx taux mbuo mienh muoz-doic oc, yietc zungv dongh maiv gunv sienx Ziouv fai maiv sienx oc, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv fai Zong Guoqv, Meiv Guoqv fai Janx-Laauv deic-bung fai mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv norm dienx taaih naaiv oc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz mbuo lomh nzoih daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo oc, hnoi jiex hnoi. Yie mbuo ganh yiem Janx-Taiv deic-bung naaiv caamx 3 hlaax 4 hlaax naaiv za'gengh njuov haic nyei oc. Yie hnamv daaih ndau wuov Esie deic-bung mv bung yaac hnamv daaih mv caamx za'gengh njuov nyei. Nyutc nyei jauv za'gengh doqc nyei. Naaiv caamx oc, mbuo buatc taux baamh gen za'gengh hnangv Ging-Sou gorngv oc, oix goiv yienc jienv mingh maaih ziex nyungc mbuo buatc taux naaiv deix i ziex hnyangx, maaih ziex nyungc mbuo wuov gitv sorng yaac buatc gitv duqv kouv fai gitv duqv doqc haic nyei fai juangv yaac za'gengh juangv duqv kouv. Ndau wuov yuoqv yaac yuoqv duqv kouv. Lungh ndiev buatc za'gengh maaih ziex nyungc goiv yienc tiuv jienv mingh. Hnangv Ziouv Yesu gorngv liuz nyei waac oc, Ging-Sou yaac donv mbuo nyei gorngv, se gorngv mbuo buatc baamh gen nyei jauv ndau wuov goiv yienc tiuv jienv mingh bun cing Yesu oix nzuonx daaih fatv aqv, fai Yesu oix nzuonx siepv-siepv naaiv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv hnangv nor yaac baac, mbuo hiuv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen se mbuo zuov taux Yesu aengx daaih. Liuz mbuo yiem naaiv baamh gen se mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei ndau wuov bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh benx hnangv jangx bun mbuo Iu-Mienh fai yiem naaiv baamh gen nyei lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv se yiem Ging-Sou nyei waac. Haaix dauh ziepc zuoqv longc ziangh hoc caux Ging-Sou nyei waac, wuov laanh mienh wuov dauh nyei ziangh maengc duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei en yiem ninh nyei nza'hmien buonc. Weic naaiv hnangv mbuo njiec buonv, se gorngv mbuo njiec buonv ziangh hoc caux Tin-Hungh, mbuo duqv zipv siou nyei fuqv nyei lingh wuonh fai duqv zipv siou dongh mbuo njiec buonv. Weic naaiv maiv gunv mbuo njiec buonv yiem haaix bung ndau haaix nyungc jauv, mbuo duqv zipv fai duqv siou wuov nyungc buonc nyei gong-buon ndau. Mbuo njiec buonv yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo duqv lingh wuonh nyei fuqv siou fih hnangv nyei oc. Weic naaiv oix orn hnyouv meih caux yie, bun mbuo lomh nzoih njiec buonv yiem Ging-Sou nyei waac, njiec buonv yiem sienx fim nyei jauv, liuz mbuo za'gengh yietc liuz duqv siou sienx fim lingh wuonh nyei maengc. Ih hnoi mbuo daaih taux Gong-Sou Sou 9 zaang 36 mingh taux 43 oc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux jiu-baang nyei gong-bou fai Bide zorc longx Ai^ne^atc, dongh mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo daaih taux 9 zaang 36 taux 43 yiemc oc. Fih hnangv nyei yiem 36 yiemc, yiem 9 zaang 36 yiemc naaiv taux 43 naaiv, yaac gorngv taux Bide nyei ziangh maengc, dongh Tin-Hungh longc ninh zoux Ziouv nyei gong, yiem ninh yiem gong-zoh wuov caamx nyei ziangh hoc. Mv baac ninh mingh aengx mingh yiem yietc norm mungv. Jiex daaih norm leiz-baaix gorngv nyei se yiem Litv^ndaa Mungv. Liuz ih hnoi oix gorngv nyei jauv-louc se Bide, Tin-Hungh longc ninh yiem Yapv^faa Mungv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc, mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc liuz hitv dangh mbuo manc-manc tov Tin-Hungh tengx mbuo lomh nzoih zaah mangc Ging-Sou liuz manc-manc haih bieqc hnyouv camv faaux oc. Yiem Gong-Zoh Sou 9 zaang 36 mingh taux 43 yiemc oc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor gunv koi daaih oc. Mv maaih mbienc yaac mv benx hnyouv oc, bun mbuo lomh nzoih muangx. Gong-Zoh Sou 9 zaang 36 mingh taux 43 jiez gorn oc, hnangv naaiv gorngv, Yiem Yapv^faa Mungv maaih dauh sienx Yesu nyei m'sieqv dorn, mbuox heuc Taa^mbitv^taa, gorngv benx Gikc waac se Ndo^katv. Ninh zanc-zanc zoux kuv sic yaac cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Dongh wuov deix ziangh hoc ninh butv baengc daic mi'aqv. Mienh nzaaux ninh nyei sin aengx geqc jienv gu'nguaaic wuov nzangc biauv. Litv^ndaa caux Yapv^faa Mungv leih maiv go. Yapv^faa Mungv nyei sienx Yesu nyei mienh haiz gorngv Bide yiem Litv^ndaa Mungv, ninh mbuo ziouc paaiv i laanh mienh mingh wuov mbuox ninh, Tov meih gaanv daaih yie mbuo naaiv. Bide ziouc gan ninh mbuo mingh aqv. Mingh taux mienh ziouc dorh ninh faaux gu'nguaaic wuov nzangc biauv. Yietc zungv auv-guaav weih jienv Bide nyiemv jienv zorqv Ndo^katv ziangh seix lunh nyei lui-houx bun ninh mangc. Mv baac Bide heuc ninh mbuo yietc zungv cuotv ga'nyiec ziouc gueic njiec daux gaux. Daux gaux baac ninh huin nzuonx mbuox janx-daic, Taa^mbit^taa aah! Jiez sin daaih maah! Taa^mbit^taa ziouc nungx nqoi m'zing buatc Bide. Ninh ziouc jiez sin daaih zueiz jienv. Bide sung buoz ken ninh jiez sin daaih souv jienv, aengx heuc sienx Yesu nyei zuangx mienh caux wuov deix auv-guaav daaih, jiu naaiv dauh nangh daaih nyei m'sieqv dorn bun ninh mbuo. Naaiv deix sic nyei fienx sing buangv Yapv^faa Mungv. Mienh camv nyei yaac sienx Ziouv. Nqa'haav Bide yiem caamx Yapv^faa Mungv wuov dauh ndopv-zaangc Simon nyei biauv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv daux gaux jouh Tin-Hungh, bun Singx Lingh tengx korv-lienh mbuo porv mengh, bun mbuo bieqc hnyouv liuz bun mbuo haih dorh daaih longc dengv mbuo nyei sienx fim. Maiv daan hnangv naaic, bun mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv nyei hatc maaz, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv liuz bun mienh muoz-doic haih lomh nzoih taaih caux jienv sienx kaux Ziouv Yesu orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnamv haic meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Meih bun yie mbuo nyei maengc daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih duqv ziangh jienv caux Tin-Hungh. Zuqc zuiz gunv nyei mienh duqv bungx nqoi daaih. Hnangv daic nyei mienh aengx nzuonx daaih maaih maengc ziangh jienv, weic zuqc Ziouv Yesu zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi yie mbuo doqc taux naaiv yiemc Gong-Zoh sou 9 zaang 36 mingh taux 43 yiemc. Yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, dongh Ziouv oix njaaux yie mbuo, dongh Ziouv oix taan, oix porv mengh, oix bun mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx yie mbuo ganh nyei sienx fim lingh wuonh. Maiv daan yie mbuo ganh nyei sienx fim hnangv, aengx haih tengx jiu-baang mienh muoz-doic dongh sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yaac baac, dauh dauh dongh muangx haiz dienx taaih nyei waac, dauh dauh dongh doqc naaiv yiemc Ging-Sou, paan-pei liuz mangc naaiv buonv naaiv yiemc sou, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun Singx Lingh nyei waac bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, bun naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac haih zorc yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo haih fingx jiez daaih, bun yie mbuo hnangv daic mingh nyei mienh, dongh leih go Tin-Hungh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, aengx haih nangh daaih ziangh jienv caux Ziouv Yesu oc. Ziouv aac, yie mbuo jouh meih laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv yiemc Ging-Sou. Tin-Hungh longc Bide mingh taux Yapv^faa Mungv. Naaiv norm mungv se gorngv mbuo mangc ndau-beih fangx, mbuo buatc taux nitv fatv koiv-nzou oc. Yapv^faa Mungv se benx norm domh mungv yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc. Liuz nitv jienv koiv-nzou hungh hec bun mienh bieqc cuotv zoux saeng-eix. Liuz longc jienv yie mbuo buatc taux Yapv^faa Mungv benx norm dorngx dongh Bide yiem wuov zoux Ziouv nyei gong, yiem Simon nyei biauv, weic zuqc Simon se ndopv-zaangc nyei mienh. Weic naaiv ninh maaih saeng-eix, ninh zoux saeng-eix, ninh zoux ndopv-zaangc. Ninh maaih biauv, liuz Bide longc wuov yiem wuov biauv weic zoux Ziouv nyei gong. Mv baac longc jienv haic ih hnoi nyei hoc-dauh. Ih hnoi hoc-dauh mbuo gorngv taux hnangv Ging-Sou ninh fiev nyei hoc-dauh se Ndo^katv orqc, daic aengx nangh daaih. Se gorngv mbuo oix nzutv zunv fai gorngv hungh hec, mbuo buatc taux daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih. Naaiv benx norm fangx bun mbuo hiuv taux baamh gen lungh ndiev mienh se dongh daic mingh nyei mienh, aengx hnangv haaix nor haih nangh daaih, se oix zuqc kaux Ziouv Yesu nyei maengc, oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Kuv fienx bieqc taux haaix, mingh taux haaix, se bun daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih. Weic naaiv mbuo buatc taux Bide mingh taux Yapv^faa Mungv, mingh tengx Ndo^katv bun ninh aengx haih nangh daaih. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz mbuo gorngv taux yiem Litv^ndaa Mungv, Bide tengx Ai^ne^atc dongh butv baengc mbai nyei mienh aengx nangh daaih. Ai^ne^atc ninh maiv gaengh daic mv baac ninh butv baengc hnangv. Ninh mbai, ninh maiv haih cuotv qaqv zoux gong, maiv haih mingh daaih daaih weic zuqc benx baengc mbai. Bide yiem wuov weic bun ninh nyei baengc mbai ndutv mingh, bun ninh haih souv jiez sin daaih. Mv baac bieqc taux Yapv^faa Mungv, Ging-Sou fiev gorngv, Bide tengx daamh sieqv dorn, dongh mv zeiz butv baengc mbai, mv baac mv daamh sieqv dorn daic mi'aqv, daic mi'aqv, liuz bun ninh aengx nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih caux yie? Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo? Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv taux haaix nyungc, dongh bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv dongh korv-lienh mbuo mienh? Da'yietv mbuo oix mangc taux Taa^mbitv^taa fai Ndo^katv nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo mangc muonc yiem 36 wuov yiemc taux 37 mbuo duqv buatc taux ninh nyei ziangh maengc. Taa^mbitv^taa fai Ndo^katv, ninh benx yietc dauh dongh Ging-Sou fiev gorngv yiem 36 yiem Yapv^faa Mungv maaih dauh sienx Yesu nyei m'sieqv dorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ndo^katv se benx yietc dauh dongh sienx Yesu, benx yietc dauh Giduc mienh dongh hiuv duqv dingc Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh hnamv haic Ziouv Yesu. Ninh sienx kaux Ziouv Yesu. Ging-Sou mv daan gorngv hnangv naaic, aengx porv mengh taux ninh nyei ziangh maengc. Ninh nyei mbuox heuc Ndo^katv fai Taa^mbitv^taa. Ninh sienx Yesu mv zeiz daan sienx Yesu hnangv. Mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc, Ging-Sou aengx fiev aengx nuqv jienv mbuox gorngv, mbuox mbuo hiuv gorngv ninh zanc-zanc zoux kuv sic. Yiem 36 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh zanc-zanc zoux kuv sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc longx haic. Zoux kuv sic nzunc baav mbuo maiv maaih haaix dauh za'gengh haih zanc-zanc zoux kuv sic. Bun cing gorngv Ndo^katv benx yietc dauh za'gengh longx haic benx kuv mienh, dongh hnamv Ziouv Yesu, sienx longx haic yiem Ziouv Yesu nyei jauv, weic zuqc ninh zanc-zanc zoux kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie, mbuo haih zanc-zanc zoux kuv sic nyei fai? Maiv haih hungh hec zeiz nyei saah? Mv baac haaix dauh za'gengh zanc-zanc zoux kuv sic duqv, bun cing wuov dauh za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh nyei ziangh maengc nitv fatv Tin-Hungh. Ninh sienx longx Tin-Hungh haic. Ninh cingx daaih haih zanc-zanc zoux kuv sic. Mv daan zanc-zanc zoux kuv sic, ninh zanc-zanc cuotv fim tengx mienh jomc mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv dauh Ndo^katv yaac benx yietc dauh dongh sienx Yesu, dongh hnamv Tin-Hungh. Ninh yaac cuotv fim tengx mienh jomc mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh dongh mbuo buatc ninh za'gengh sienx longx haic Yesu. Ninh haih cuotv fim tengx duqv mienh jomc mienh, bun cing ninh nyei hnyouv za'gengh maaih Yesu nyei hnyouv, maaih Yesu nyei hnamv cingx daaih haih zoux naaiv deix sic duqv. Se gorngv ninh maiv maaih Yesu yiem ninh nyei ziangh maengc, ninh maiv haih cuotv fim tengx mienh jomc mienh. O naaiv mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc benx yietc dauh za'gengh hnamv haic Ziouv Yesu, benx yietc dauh kuv mienh. Mv baac mv daan naaic, Ging-Sou yaac gorngv ninh yiem Yapv^faa Mungv ninh butv baengc. Ging-Sou gorngv ninh hnangv nor, yiem 37 yiemc, dongh wuov deix ziangh hoc ninh butv baengc daic mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, nzauh haic nyei jauv cuotv daaih yiem ninh nyei ziangh maengc. Ninh butv baengc maiv maaih haaix dauh tengx, liuz weic haaix diuc ninh yaac oix zuqc daic. Ging-Sou gorngv ninh butv baengc ziouc daic mi'aqv. Se gorngv mbuo hnamv taux Ai^ne^atc jiex daaih, mbuo wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux ninh nyei ziangh maengc. Ninh butv baengc mbai, mv baac ninh caux ziangh jienv. Mv baac Ndo^katv butv baengc. Ging-Sou maiv duqv gorngv ninh butv haaix nyungc baengc ndongc haaix kouv. Mv baac setv mueiz wuov nyungc baengc hoic ninh nyei maengc taux bun ninh zuqc daic. Mbuo hnamv taux, se gorngv mbuo benx Ndo^katv ni, hnamv daaih mbuo maaih waac naaic camv. Maaih ziex nzunc yiem naaiv baamh gen za'gengh buatc zien se hnangv naaiv. Maaih ziex dauh kuv mienh oix zuqc daic ndaangc. Maaih ziex dauh mienh longx mienh hnamv Tin-Hungh haic nyei mienh, mv baac buatc ninh mbuo ziangh hoc se hnangv nor, zuqc baengc hoic taux daic mingh. Hnamv maiv mengh baeqc, hnamv maiv tong weic haaix diuc ninh benx longx nyei mienh mv baac oix zuqc guangc maengc siepv haic nyei. Jiex daaih maiv lauh, yiem yie mbuo Janx-Taiv deic-bung, yie maaih dauh nziaauc doic, wuov zanc caux ninh hoqc jiex Ging-Sou yiem Zingh Maix, yiem 2004 wuov hnyangx. Yiem jiex daaih naaiv norm leiz-baaix ih ziex hnoi naaiv, duqv fienx gorngv taux ninh. Ninh benx yietc dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Ninh benx Janx-Ba'miuh oc. Ninh hnamv Tin-Hungh nyei. Ninh yaac liepc jiu-baang, yaac dengv jienv zoux fin-saeng dorh jienv jiu-baang daaih lauh. Ninh mbuo jiez gorn gomv leiz-baaix biauv, capv mv leiz-baaix biauv, weic zuqc maaih mienh sienx Ziouv camv faang. Mv baac ninh mbuo mingh caangh laangh gong yeih norm mungv, liuz nqa'haav tauv qiex maiv cuotv, liuz dangx qiex daic mingh. Mbuo hnamv maiv mengh baeqc, buatc ninh benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh, ninh sienx Yesu, ninh zanc-zanc fu-sux Tin-Hungh, maaih buonc yiem jiu-baang, mv baac weic haaix diuc ninh dangx qiex yaac daic, siepv gorx yaac daic mingh? Naaiv deix ih ceix hnoi ninh mbuo jiez gorn liuc leiz ninh nyei se, o hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv gorngv nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv maiv mengh baeqc, weic haaix diuc mienh longx mienh oix zuqc daic siepv haic nyei, oix zuqc guangc maengc siepv haic nyei. Mv baac mienh waaic mienh mbuo buatc zoux ziex nyungc waaic haic. Mingh zorqv daaih wuonx jienv loh, aengx cuotv daaih aengx zoux waaic, zoux waaic aengx zorqv mingh wuonx loh, wuonx loh aengx cuotv daaih, mv baac buatc ninh nyei maengc corc yiem duqv lauh yiem duqv ndaauv, mv buatc haih daic siepv. Zeiz nyei fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh buatc naaiv deix jauv camv. Maaih ziex nyungc mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Yiem Bide nyei ziangh hoc, Ndo^katv nyei ziangh maengc, mbuo buatc ninh benx yietc dauh benx kuv mienh sienx Yesu longx haic, mv baac ninh oix zuqc guangc maengc. Mv baac mbuo buatc taux laengz zingh Tin-Hungh, mbuo doqc taux ninh nyei ziangh maengc mbuo hiuv duqv gorngv taux weic Ndo^katv daic, weic Ndo^katv nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem ninh nyei maengc. Weic zuqc mbuo doqc liuz ninh jauv-louc mbuo hiuv duqv setv mueiz ninh daic nyei jauv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Ninh nyei maengc, ninh daic nyei jauv bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu. Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv longx haic bun mbuo duqv zuotc. Mbuo hnamv taux Yesu nyei nyungc zeiv yaac fih hnangv. Yesu benx kuv mienh, mienh longx mienh, mv baac oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, liuz cingx daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun lungh ndiev mouz laanh mienh duqv siang-ziangh maengc, weic Yesu laengz siev ninh nyei maengc. Yesu se kuv mienh, mv baac ninh daic se weic bun zuiz-mienh hnangv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz yiem jiu-baang, yiem baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, jiex daaih mbuo buatc ziex norm fienx yiem Sri Lanka orqc, yiem Easter naaiv norm caamx orqc, naaiv deix nyei ziangh hoc naaiv, ninh mbuo zoux leiz-baaix hnamv taux Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc. Mv baac maaih mienh waaic haic nyei mienh bieqc mingh zorqv ndau wuov heuc gorngv mbom fai ระเบิด orqc, mingh wuov zoux bun mienh daic camv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv maiv mengh baeqc, mv baac naaiv deix sic cuotv daaih, Tin-Hungh maaih mouz deic, Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh yaac hnangv nor korv-lienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nzuonx taux naaiv Ging-Sou nyei waac, Ndo^katv nyei ziangh maengc, Ndo^katv daic mingh, Tin-Hungh korv-lienh ninh, bun ninh aengx nangh daaih. Weic haaix diuc ninh oix zuqc daic, njaaux taux haaix nyungc mbuo? Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix yiem mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh ganh hiuv duqv, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Da'yietv mbuo buatc taux ninh nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'nyeic mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei korv-lienh yiem 9 zaang 40 yiemc mingh taux 43. Mbuo buatc taux Tin-Hungh ganh korv-lienh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv Ndo^katv butv baengc liuz oix zuqc daic. Liuz Tin-Hungh yaac hiuv gorngv ninh daic liuz maiv lauh Tin-Hungh oix bun Bide mingh tengx ninh aengx nangh daaih. Zeiz nyei fai? Mv baac Ndo^katv hnamv maiv mengh baeqc. Sienx Ziouv nyei mienh muoz, auv-guaav yiem wuov mbiouh mbiouh nyei nyiemv hnamv maiv mengh baeqc weic haaix diuc. Naaiv dauh Ndo^katv hnamv haic Tin-Hungh, zoux kuv mienh mv baac ninh oix zuqc daic. Ninh mbuo siou ninh nyei sei yiem jienv wuov da'nyeic nzangc biauv, njunh njunh nyei yiemv, nyiemv duqv kouv haic. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv deix jauv. Mbuo baamh mienh siouc kouv nyei jauv, Tin-Hungh maaih za'eix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 40 wuov yiemc jiez gorn mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh korv-lienh Ndo^katv nyei ziangh maengc. Tin-Hungh ganh njoux Ndo^katv nyei maengc bun ninh aengx haih nangh daaih, bun ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun ninh maaih maengc yiem naaiv baamh gen, liuz biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun Yapv^faa Mungv nyei mienh muoz daaih sienx kaux Ziouv Yesu camv faaux. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv bun taux Ndo^katv, yaac njaaux taux mbuo Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo nyei ziangh maengc, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv fai buangh zuqc ging-borqc, maiv gunv taux daic nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac maaih mouz deix fai Tin-Hungh nyei fuqv oix njiec taux dauh dauh nyei ziangh maengc, dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo buatc taux Tin-Hungh korv-lienh njoux Ndo^katv yiem 40 jiez gorn. Maaih mienh hiuv duqv Bide yiem Litv^ndaa Mungv jiex daaih wuov norm mungv, ninh yiem wuov zorc Aa^ne^atc longx, ninh yiem wuov. Liuz mienh mingh mbuox ninh aengx daaih. Bide yaac ei jienv gan jienv ninh mbuo daaih taux naaiv Yapv^faa Mungv, liuz mingh taux Ndo^katv nyei biauv. Liuz Bide mbuox mienh cuotv ga'nyiec biauv mingh, yiem 9 zaang 40 yiemc. Liuz Tin-Hungh longc Bide tengx Ndo^katv bun ninh aengx nangh daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv, Bide heuc ninh mbuo yietc zungv cuotv ga'nyiec ziouc gueic njiec daux gaux. Daux gaux baac ninh huin nzuonx mbuox janx-daic, Taa^mbit^taa, jiez sin daaih maah! Taa^mbit^taa ziouc nungx nqoi m'zing buatc Bide, ninh ziouc jiez sin daaih zueiz jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se Tin-Hungh longc Bide zoux nyei gong, bun Ndo^katv aengx haih nangh daaih ziangh jienv, aengx maaih maengc souv jienv, maaih maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, bun mbuo duqv buatc taux daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih weic zuqc Tin-Hungh nyei en daaih taux ninh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou mbuox mbuo hiuv gorngv, baamh gen lungh ndiev mienh maaih zuiz gunv jienv bun mbuo hnangv benx daic mingh nyei mienh, leih go Tin-Hungh, zoux zuiz, zoux ndau wuov maiv benx nyei jauv yiem naaiv baamh gen, se hnangv daic mingh nyei mienh. Mv baac kuv fienx daaih taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, kuv fienx bieqc taux wuov dauh nyei hnyouv, bieqc taux wuov dauh nyei ziangh maengc, ninh nyei maengc aengx duqv nangh daaih ziangh jienv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei korv-lienh daaih taux mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc ni, mbuo daic mingh hnangv Ndo^katv nyei fai? Mbuo nyei maengc daic mingh maiv maaih lamh hnamv fai? Ih hnoi Yesu oix korv-lienh meih. Yesu oix daaih taux meih nyei ziangh maengc, longc Bide bieqc taux meih nyei hnyouv, longc dienx taaih nyei waac, longc Ging-Sou nyei waac, ih hnoi meih muangx jienv Ziouv nyei zien leiz nyei waac bieqc taux meih nyei maengc, bun meih duqv muangx haiz, bun meih nyei hnyouv nqoi zipv Yesu bieqc daaih zoux meih nyei Njoux Ziouv. Liuz meih nyei lingh wuonh ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, aengx ziangh jienv caux Yesu, ziangh jienv caux Tin-Hungh, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih lamh bangc, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic longc Bide nyei ziangh maengc, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Yesu se benx Njoux Ziouv, maaih hatc maaz haih bun daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih. Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Bide, se maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz, yiem Tin-Hungh daaih bun ninh zoux nyei gong nqoi hiaangx bun mienh haih hiuv duqv Ziouv Yesu. Yiem 42 wuov yiemc, Ging-Sou nuqv jienv gorngv, naaiv deix sic nyei fienx sing buangv Yapv^faa Mungv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndau wuov Ndo^katv daic mingh aengx nangh daaih liuz, naaiv norm fienx bun Yapv^faa Mungv nyei mienh yietc zungv duqv haiz. Haiz liuz bun ninh mbuo nyei hnyouv nqoi liuz sienx kaux Ziouv Yesu. Ging-Sou gorngv, mienh camv yaac sienx Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc Ndo^katv oix zuqc guangc maengc. Maiv gunv ninh sienx Yesu, maiv gunv ninh zoux kuv sic, maiv gunv ninh zanc-zanc cuotv fim tengx mienh, benx mienh longx mienh, mv baac ninh zuqc baengc hoic taux ninh oix zuqc guangc maengc. Mv baac setv mueiz daaih ninh daic nyei jauv bun zuangx mienh duqv sienx kaux Yesu. Ninh daic nyei jauv bun Tin-Hungh nyei mengh duqv taaih, Yesu nyei mbuox duqv bouh hlang jiex, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc weic zuqc ninh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh longc Ndo^katv nyei maengc zoux zingh ginx bun zuangx mienh daaih sienx Yesu camv jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, nzunc baav Tin-Hungh a'hneiv bun sienx Yesu nyei mienh buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, buangh zuqc ging-borqc fai, buangh zuqc ga'naanh fai, buangh zuqc la'nyauv nyei sic fai, nzunc baav zungv buangh zuqc aqc haic, taux daic mv bei. Mv baac setv mueiz daaih mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mbuo jangx taux Yesu nyei nyungc, Yesu siouc kouv taux daic yiem ziepc nzaangc jaax, biopv jienv zouv gu'nyuoz buo hnoi aengx nangh daaih. Daic nyei jauv maiv zeiz setv mueiz, mv baac daic nyei jauv se benx jiez gorn Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yesu daic liuz, maiv zeiz setv mueiz Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac leiz-baaix hnoi Yesu aengx nangh daaih, jiez gorn siang-ziangh maengc. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buangh seix hnyouv nyei jauv, ging-borqc nyei ziangh hoc, zuqc ndau wuov baengc hoic, zuqc baamh gen hoic, zuqc zuiz, zuqc Saadaan hoic nyei ziangh hoc, mv zeiz setv mueiz. Mv baac setv mueiz se Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh bun mbuo duqv hingh jiex daic nyei jauv, hingh jiex zuiz. Ndo^katv nyei ziangh maengc, ninh zuqc siouc kouv, zuqc baengc hoic. Maiv gunv ninh hnamv haic Tin-Hungh, Ninh zoux longx haic nyei mienh mv baac ninh oix zuqc buangh naaiv deix jauv. Setv mueiz daaih ninh nyei maengc bun mienh sienx kaux Yesu. Setv mueiz daaih ninh nyei maengc bun mienh taaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ganh korv-lienh daic mingh nyei mienh aengx bun ninh nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh se hnangv daic mingh nyei mienh, qiemx zuqc Yesu korv-lienh, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hiuv gorngv, yiem Yapv^faa Mungv mienh sienx Ziouv weic Ndoqv^katv nyei maengc. Yiem mbuo Janx-Zei Guoqv, Janx-Lauv Deic-Bung, yiem Meiv Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Janx-Taiv Deic-Bung nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh dongh yiem norm-norm mungv, yiem norm-norm guoqv nyei mienh, haih sienx Yesu se weic mbuo Giduc Mienh, dongh yiem njiec wuov norm mungv nyei mienh. Mbuo sienx mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei laangz nyei mienh, mbuo nyei mungv nyei mienh haih goiv hnyouv daaih sienx Ziouv, se weic mbuo Giduc Mienh yiem nyei dorngx, yiem wuov norm mungv nyei jiu-baang, fai yiem wuov norm laangz nyei jiu-baang. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, tengx mbuo Iu-Mienh. Maiv gunv Tin-Hungh longc mbuo yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm laangz, dongh corc maaih mienh camv nyei maiv gaengh sienx Ziouv, mv baac bun Tin-Hungh longc meih mbuo nyei jiu-baang, longc meih nyei maengc, longc meih mbuo nyei yiem nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, meih yiem nyei dorngx benx hnangv Ndoqv^katv nor. Maiv gunv zuqc ging-borqc fai ni, zuqc hoic fai ni, zuqc ziex nyungc la'nyauv fai ni, mv baac tov Tin-Hungh korv-lienh meih. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, njoux meih hnangv njoux Ndoqv^katv nor, njoux mbuo lungh ndiev yietc zungv jiu-baang mienh muoz, bun mbuo haih tengx duqv mienh camv bieqc daaih sienx Yesu camv jienv faaux. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deix. Weic naaiv tov mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Tov bun mbuo nyei maengc ei jienv mangc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun mbuo aengx haih nangh daaih ziangh jienv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, bun mbuo ndau wuov nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Se gorngv maaih haaix nyungc dongh mbuo oix lengc jeiv daux gaux caux Tin-Hungh, gunv nzieqc nzingc hnyouv nqipv zingh daux gaux caux Tin-Hungh oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Joux-joux waac maaih maengc daaih taux yie mbuo nyei lingh wuonh, bun daic mingh nyei mienh haih nangh daaih, bun dongh dingx laaih nyei mienh yiem naaiv baamh gen haih fingx jiez daaih, bun mienh yiem naaiv baamh gen zuqc ging-borqc zuqc zuiz hoic nyei mienh haih nangh daaih ziangh jienv. Ziouv aac, tov meih tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm dorngx buonc ndau, bun norm-norm dorngx sienx Ziouv nyei mienh, norm-norm jiu-baang haih souv jiez sin daaih, hnangv Ndoqv^katv nor, maaih maengc ziangh jienv bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic ninh nyei maengc ziex dauh mienh sienx kaux Yesu. Ziouv aac, tov meih korv-lienh weic yie mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc, bun mbuo Iu-Mienh haih sienx Yesu, mv daan Iu-Mienh hnangv, mingh taux ganh fingx mienh dongh nitv fatv caux yie mbuo nyei mienh, bun ninh mbuo haih buatc Yesu yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, weic yie mbuo nyei ziangh maengc bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi Ziouv nyei waac daaih taux yie mbuo nyei ziangh maengc, ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang bun maaih hnyouv qaqv haih ziangh jienv weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000.